Kerlouan. Ya. Ya. Hag e peus soñj bezañ desket an dra-se evit Bladbrug Plouyann. Ya. Gant an aotrou Kongar e klas ar certificat d'études. Mais un istor ho peus da gontañ memestra aze e poa bet ur priz e pelec'h? An eil priz emañ bet. Ya, e pelec'h? E Plouyann. Ya. Ya, hag 'm eus bet er plad gant ar c'hilhog ruz e-kreiz. Ha Marie-Jo deus amañ neuze? Ha me 'oa bet ar c'hentañ priz. Ya, setu hag e ouier ket edoc'h bet e... Memes, memes Blambrug. Ya. 50 vloaz da c'houde. Ya, voilà. Ha c'hwi, ha te 'peus desket neuze an daou Wesley. Ya. Gwesley a zo grenouille, hein, Gwesley. Allez, setu neuze. Daou Wesley war o fenn a gouezh en un taol-krenn en ur sailhat laezh livrizh. Hag e klaskont ouzh ar bordoù saveteiñ o c'horfoù, met ne c'hellont e nep giz na skrabañ na lammañ. Ar c'hentañ, fallgalonet a-greiz-holl a zo beuzet. Finoc'h an eil a soñj evel-henn ken ma vin bev arabat eo fallgaloniñ na koll va fenn. Hag e sko gant e bailhoù, hag e lamm a-gleiz, a-zehou, evel un diaoul a vez kouezhet en ur pisin dour benniget. Kement e fring, kement e lamm ma tro an dienn en amann. Er mell tamm amann melen deuet da vezañ un enezenn. Diwar an tamm, kerkent savet, e lamm er-maez war ar c'halenn. Ha buan d'ar gêr, tomm oa bet dereat. Bepred, koll ar penn zo koll nerzh ouzhpenn ha fallgaloniñ n'eo 'met sotoni. Neuze an dra-se a oa bet savet gant Visant Seite met penn-kentañ e oa sinet LB. Neuze me 'gave din me oa o klask piv oa, Laurent n'ouzon ket petra. Bleudven ha padal e oa Laouenanig B Breizh, Laouenanig n'ouzon ket Breizh. Setu. Neuze hag ur priz kentañ neuze e Brignogan. Ha.